Chini Kukilimoni JB school bisingo cherok habwi manwi khorok biscuit, bel, bot. Oro thungnani cherokni abo Dal, dal beksa. Hingke o birok baljanai phuri phuri kai. Nai morok bo joto. Obo tongo 13 kha. Mutama. Ai, o manwi ratanai phita ke borok ratanai phita bo sogok ya. Dal. Obo tongo kai bwrwi. Ke bol. Biscuit. Biscuit koita? Ekta. Obo bumung. Ini bol korja. Aro? Duita. Ar korai? Hamsi. Tinta. Charta. Ar korja korai? Khajuri. Je aswk. Aro aswk kaile. Aro jodi huijak aro aswk kai. Bujaknai. Do. Hai tongo ta sukul marse. Bole manwi joto kari phunukgra. Ar boko. O no, jat por kok sago. Kari ta. He, nai. Ar duita bag. Biscuit jong bari jong to kago mohai. Tambo. Good Day biscuit hingkai. Bol thaisa. Akhai hingar kata. Jodi mani pura kare kalai. Mas dui ser ton dui ser ang ang sana bolai. Masa khara ang sa. Nok chalai sujuk doi na ar tongo. Nok dui jona. Nok tang hai oro manwi tongo, o aswk manwi tongo isi nok tang hai hapai lang. Ha? Ar mas lage tani tala ro yang ba. Tang hai manwi tongo isi hapai kha. Oh, nung disa. Hai nung. Nini bung ta? Ha? Koini bung sala? Naphani bung khai? Putul Kumar. Hani bung le? Ha? Noboji. Deboji. Deboji. No tana he khok, no manjakha hingke lasinsa bujok na hisi atak buya hingse lang ya su borok nalai. Ese borok miri miri bo buya hingse la. He? Bukhai bujak kha wngbai ya. Tala ro je phung tong duar phiyokjak tong phung taha tahapdi siga school nog rogo ba je kunu nogo phele tahapdi. Nalai aswk manwi rok mungkhe tamo bai pita bo mo. Hingke oi school ni chapi khe sobola master dai na oro je kheri songna. Moto jinira. Imisana na bai khangar mani, imisale. Obo imbo. Sokra. Moto ji tilang na le school ni chapi. Ayo. Chisring, oh, chisring harani. Jara school borok si sinai. Nung ya misi. No. Chisring chora. Eh? Chisring chora kham dala hane hane. Duar tala rojak ya, ong ba doi ba? Tahai tala rojak ya, ong no ba? Are hai hamni na ekhane duar tala rojak. Apa, mani la, phai school phai gara. Phai. Tengki ya. Tam bumu? Ang bin number maya bele. Bai, bai, ai, mani tila, mani tila. Tui, mani tui. Tui, nok salai mani tui. Ham. Ham, isu kula ham. Ar to, to, haro huti lagri. Kisa. Kisa. Ham. Boko botel, bo duat phiyok ja. Obo. Phiyok la. Mo tala rojak ya. Manwi khe boro ino doi. Boro manwi. Ha? Bo room ni manwi la. Ino to koroi. Manwi boro. Manwi boro tonja. Hingke hap boro manwi ton oro hap. Hap bai khe kari la manwi no sa. Bai khe kari la manwi no sa. Silim saka tei khe kagoj. Phalai. Phai. Bokoto heka. Bokoto. Mute he bokoto heka. Mute ke malai thango. Ha? Oro, oro siling kore bodo. O siling kapra twi bakhlai lago. Aha, ojoni tahan kasai phika. Obo twi bai kasa man ba bo. Siling kapala twi bakhlai se ar kasai. Obo kok ya. Kol khaika master no. Thani sakon master tala ro jaya dehi. Mo tala ro jaya de, tala ro jaya. Tala ro jaya phung mo. Khula. Oro ya, ujang se manwi joto, ujang se manwi phung, ujang manwi se. Obo twi kaphung, obo twi, obo twi he kagwi se. Obo twi khe, ya khe malai thangphung. Ha? Nokha bor pore. Ino di pore no. Hai nang tahai no mani tong mani si. Ha? Tahai mani tong mani si no. Sagra, tahai mani tong mani si. Ha? Andar de khok bo andar, oh. Salo, iwati yo. Oh, iwati se. Salo, obati khe raka dara nya bagoi, ahi lai suda hai sikya, khai. Iske ti khobo ni no, ke taro mani chu. Iki ke taro khai. Muruk sarang ni kai kata ni, muruk sarang ni ni ma. Phai do, ino phai, ino phai. Chalong ni phai, mani rom phai. Phai mani rom phai. Rom phai mani. Phai. Phai. Oro pasa, chalong nai. Rom. Rom mani kabak. Mani tisa. Chalong nai rom. Jono kaisa kabak. Rom, bono bo rom. Tisa. Tisa, kabak obono kaisa. Rom naktei. Kwchwi paikha hinkhai. Biscuit kabak. Basa aro. No, aro khoknai doi, obo hai. Oi, jang nai khon. Aro khoknai doi. Khokya? Khokai tang nai salai. Bujang nai. Aro takhuk dok jibono. Bumung sa. Nini bumung? Chiron Mohan. Chiron Mohan. Naphani bumung sa? Oi, nung sa? Khorang ko jai sa? Debojit. Naphani bumung sa? Isan. Isan, Isan tama? Riang. Ar khoknai doi. Khokya. Khokya hin khokai tang nai. Bujang nai. Tongora. Jakha hingkai lasin chawna hi siya. Ai Debojit khai tani sikok rung. Debojit khai hina bele. Ani toiton hina khe boroton phai. Obo se men khai sagra. Bo dokholo. Mohai bol gorja. Aro? Aro koroi? Hamsi. Ola kholkai. Aro konja koroi? Je aso. Aro kholkai le. Aro jodi huijak aro kholkai. Bujang nai. Do. Mane. Bole mani joto kari phunukgra. Nai laga do, bole bol. Joto eno kari ta. He, mane nai. Omo joto khoi tela mano bo. O sar ko ko bai khe. Ar duita bag tong kho. Ini na hangara. Nong nai gani. Imoro jotai khoi telango bo. Imoro khoi telango he school mane. Biskur jongbadi jong to kago mahai. Tambo Good Day. O belok plan thango sika. Good Day biskur hingkai. Bed kainwi. Hingkai. Imbol thaisa. Do ang nong sano. Imo joto dakhil rok rakha do. Akhai hingar kata. Jodi mani pura kere hingkalai naidi.